Sementara orang ngena ke pakok sambal digiga apai jingga sida puah makai dagin makai pakok. Bala tabuh sambal. Ngam sambal pakok. Tukang tabuh.